L'ombre qui nage à côté de Catherine Andrieux. Elle s'avance dans la mer comme on entre en soi, d'un mouvement d'épaule qui renverse le jour. Le soleil pulse au-dessus d'elle, vaste cœur d'or qui bat sur la peau encore frémissante du matin. Chaque lumière s'éparpille sur l'eau en éclats de verre tendre, et la jeune fille les traverse de battements de cils, comme si elle marchait dans un ciel retourné. Déjà l'horizon se dissout, déjà il n'y a plus que la mer, elle, et cette respiration immense qui l'appelle. Elle nage. Ses bras se lèvent, lents d'abord, puis se déploient, lames d'air et d'écume qui fendent la surface. Elle sent chaque muscle glisser sous sa peau fine et ferme, le long du flanc, sur la ligne tendue de ses hanches, dans le frisson de ses jambes qui battent en un rythme sûr, presque animal. Son corps entier devient un verbe, un mouvement, une évidence. La mer s'ouvre autour d'elle, tiède, satinée, prête à la porter jusque dans le lieu où les heures cessent. À perte de vue, l'eau respire. Elle en suit les veines claires, les rides subtiles, les ombres bleues qui ressemblent à des chemins. Sous elle, le monde liquide déroule une profondeur sans fond, un royaume où rien ne tombe, où tout se suspend dans une lenteur infinie. Chaque vague la soulève doucement, avant de la rendre à l'espace, et c'est comme si le temps, lui aussi, hésitait à se refermer. Une pensée traverse très légère, pas une pensée, plutôt une absence qui revient. Un frôlement, un nom sans consonne. Elle le repousse d'un coup de pied plus franc, d'une avancée plus sûre. Elle nage plus vite, plus loin. L'eau lui colle aux tempes, glisse sur son cou, épouse le galbe de ses épaules avant de s'arracher sous la cadence de ses bras. Elle plonge alors, tête à la première, ses cheveux comme une traîne d'or pâle sous la surface, et tout devient silence. Un silence qui bat à la mesure de son cœur. Et dans ce silence, quelque chose se superpose, un souffle presque posé sur le sien. Élancée, fière, une silhouette qui nageait parfois à côté d'elle autrefois. Une ombre claire qui la précédait en riant. Elle ouvre les yeux sous l'eau. La lumière dessine des tessons de soleil sur le sable, un monde intact. Elle remonte d'un trait, perce la surface, halète une joie presque sauvage. Le ciel est immense, ouvert comme une pomme. Elle s'y abandonne, elle flotte maintenant, bras écartés, offerte à la lumière. La mer devient lit, berceau, passage. Elle sent l'éternité comme un grain de sel sur sa lèvre. Une vague plus haute approche, roule contre sa poitrine, la traverse. Et avec elle, sans prévenir, revient l'éclat d'un rire, bref, suspendu. Comme un souvenir d'aube, comme une promesse. Elle ferme les yeux, la vague suivante efface tout. Quand elle les rouvre, le soleil danse encore, l'eau respire autour d'elle, elle nage, et c'est comme si, derrière chaque mouvement, quelque chose la suivait, le contour invisible d'un corps qui fut jeune, qui fut vivant, qui aimait la mer et ses éclats. Elle plonge une dernière fois, au fond, là où la lumière tremble, elle comprend. C'est sa manière de le rejoindre, sa manière de l'aimer sans douleur, sa manière de continuer. Quand elle remonte, le monde entier bat dans sa poitrine, elle nage encore, et l'éternité l'accompagne.